Nah, nèka bâgiyân binè'an nèka. Bâdâ wali binè' asmana Rabi'ah Al-Adawiyah. Pasèra? Rabi'ah Al-Adawiyah. Wali binè'. Rabi'ah Al-Adawiyah nèka cintanya tinggi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhârina cè' tèngghina rasa cinta dâri Rabi'ah Al-Adawiyah, sampè' Rabi'ah nèka mon lem-malem, ghi malem otabâ sèyang, manabi tèdungnga, manabi asarèna, ta' ngèddhâ. Ta' ngèddhâ, tan. Ta' ngèddhâ tèdung nèka Rabi'ah Al-Adawiyah, tèng malem. Kapèkkèran. Napa? Kapèkkèran dâ' Allah. Tako' abâ' nèka loppa. Torè, orèng mon tèdung, anèka bâ' ghi' enga' napa loppa? Oh, loppa. Akalla ghi' bâdâ napa èlang? Èlang, mon polè ghi' tompa' ap-sa'ap. Ini kula ghun èlang. Ya, Rabi'ah Al-Adawiyah nèka ta' endâ', ten. Ta' endâ' abâ' nèka loppa dâ' Allah. Mangkana kemudian sampè' ta' ngèddhâ, bâdâ ibu-ibu sè ta' ngèddhâ tèdung tako' loppa dâ' Allah. Ta' apa-napa latihan nèka, daftar wah nan nèka. Pola mè' dhâddhi ongghuwân nèka. Nèka Rabi'ah nèka ta' ngèddhâ tèdung, ten. Tako' loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah jhughân Rabi'ah Al-Adawiyah nèka, ketika bân-abân, bân-abân, sèyang, sèyang panas. Sè, napa istilahnya, ngèbâ obor, obor kassa', obor. Napa mon bhâsa Madhurâna obor kassa'? Colèng, èngghi. Èngghi sè apoy kassa', sè èodi'in. Pas kemudian, salajânna ngèbâ aèng. Tanya'aghi bân rèng-orèng, "Jhâ' arapa Rabi'ah ro, jhâ' rèng bân-abân ma' ngèbâ obor. Jhâ' tè bhârâng tèra' nga' arèya." È bâkto Rabi'ah Al-Adawiyah ka'dinto sèdhâ, bâdâ neng alam kobhur, bâdâ neng alam kobhur, kadhâtengngan malaèkat Mungkar Nakir samè jhughân dengan pertanyaannya, "Man rabbuki?" Rabi'ah nèka ta' ajâwâb. Ta' ajâwâb. Neng-neng. Bahkan Rabi'ah Al-Adawiyah itu molar nangès. Anapa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sè bâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi sadhâjâ para masyayikh, para ghuru, para kiyaè, para ustad, para ghuru ngajhi. Wa akhussu bizikri salèrana sè molja Kiai Haji Zainul Hasan, tor jhughân salèrana sè molja Kiai Khairul Rasyid, tor jhughân salèrana sè molja Kiai Nahawi, tor jhughân salèrana sè molja Kiai Muhammad Zubairi, tor jhughân salèrana sè molja Kiai Abbas, beserta sadhâjâ para masyayikh sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asma agung sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè rasa hormat ta'zim bâdhân kaulâ. Tor jhughân aparatur pamarènta, khususon dâ' Kepala Dhisa, Dhisa Sanatengnga, Bapak Sutrisno sareng berangkatèpon, khususèpon Kepala Dusun Cèkoncè, èngghi. Baik Cèkoncè Bârâ' otabâ Cèkoncè Tèmor sè bâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi. Tor jhughân Sohibul Hajah, Bapak Rudi, sakeluarga sè mandhâr moghâ beliau sadhâjâna èparèngè kasèhatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân sadhâjâ para hadirin hadirat sè hadir è malem mangkèn, mandhâr moghâ sadhâjâna berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem mangkèn kita bisa ghi-pangghi, bisa along-polong karena sèttong kabhâghusân. Sè partama, polana ka'dinto kita akompol disebabkan oleh adu'aaghi. Adu'aaghi dalam hal ka'dinto almarhum Bapak, pasèra asmana? Bapak Sahari bin Rauksin. Ka'dinto sebab pertama, karena adu'aaghi areng-sareng. Akhirnya kita bisa apangghi. Kedua, karena tasakkuran Padhepokan Semar Tangis. Jhâ' ghulâ sangka Semar Mèsem pon nèka. Ternyata ghi' bâdâ Semar Tangis. Alhamdulillah, ka'dinto ampon yang kedua kalinya, mandhâr moghâ organisasi ka'dinto, perkumpulan ka'dinto, dhâddhi perkumpulan sè manfaat tur barokah. Amin, Allahumma amin. Barokah dua sebab ka'dinto, kita bisa apangghi è dâlem kabhâghusân karena kabhâghusân. Kita apangghi, akhirnya kemudian bisa ngajhi areng-sareng. Bapak-bapak, ibu-ibu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi kita kemudian mengingat tentang kematian, kematian ka'dinto hal sè pastè, ta' mungkin burung. Sè rabâin orèngnga, sè rabâin salama ka'dinto statusnya makhluk, pastè pagghun matè. Sè rabâi torè, orèng sè ngako palèng hebat sadhunnya. Orèng sè ngako palèng berkuasa, palèng abit. Fir'aun, Namrud, Haman. Sadhâjâna ka'dinto pada akhirnya kemudian matè. Oleh karenanya, sè langgeng pasèra? Sè langgeng namong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Sakabbhiyânna rosak. Sakabbhiyânna napa'a bhâi rosak. Torè, maghi kemudian ngako palèng ghântheng sadhunnya. Rosak napa ta' rosak? Orèng sè ngako palèng raddhin sadhunnya. Mon pon towa, jhubâ' napa ghi' pagghun raddhin? Bânnè kaulâ sè ngoca', ghi. Lah nèka ciri khassa makhluk. Makhluk nèka aobâ pagghun. Aobâ. Aobâ, abâli dâ' ka karosakan, abâli dâ' ka kematian. Nah, cuman kita sebagai manusia ta' onèng, ten. Kita matè ka'dinto karena ponapa ghi' ta' onèng, kita matè neng ka'dimma padâ ta' onèng. Bâdâ sè matè karena sakè'. Sebbhâbbhâ maksudda ghi, sebbhâbbhâ. Bâdâ sè matè kèng karena tabra'an. Bâdâ sè matè kemudian kèng karena ècapo' penyakit, serangan jantung, diabetes, sabhârâng. Bâdâ orèng ras-bârâs temmo matè. Kita ta' bisa mèlè, ten, matèya è ka'dimma ta' bisa. Kita matèya neng è, napa istilahnya, è roma, ta' bisa kita nantowaghi. Matèya è jhâlân, ta' bisa. Cem-macem orèng nèka. Ghi' bâdâ sè matè neng è tasè' bâdâ. Matè è masakè' bâdâ. Matè è lorong bâdâ. Matè jhung tèngghiyân bâdâ. Matè è attas trebung. Ghi' bâdâ kassa'. Kita ta' bisa ten nantowaghi. Ta' bisa. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Kita ta' onèng, ten, napa sè bhâkal èkalako è arè lagghu', è ka'dimma kita bhâkal matè, kita ta' onèng. Kita ta' onèng. Nah, cuman, napa istilahnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu. Rasulullah adhâbu, Riwayat dari Umar bin Khattab. Rasulullah adhâbu, "Aktsiru dzikra hadimil ladzat," dhâbuna Rasulullah. Pabânnya' nga'-ngènga'è sè, napa istilahnya, maèlang kenikmatan. Ghi, nga'-ènga' bhârâng sè bisa maèlang kenikmatan. Qulna, "Ya Rasulullah, wa ma hadimul ladzat?" Ya Rasul, napa nèka bhârâng sè bisa memusnah kenikmatan? Rasulullah adhâbu, qala, "Al mautu." Matè. Dhâddhi orèng mon ènga' ka matè, nikmatta napa bhâi odi'in ta' kèra èghâressa nikmat. Ma' bâdâ, coba kita mikir. Orèng pon èkoca' pon matè, ya èvonis bân dokter, "Sampèyan pon akarè 15 arè nyabâ'." Misalkan èvonis bân dokter, pon abâ' nèka ta', napa istilahnya, pon ta' bisa diselamatkan secara medis. Bâ' bisa, bâ' ghi' bâdâ'â orèng sè la matè, ya. Pas kemudian ghi' mokka'a HP, ghi' nguploada video neng Facebook. Bâdâ? Ta' kèra, ten. Ma' mèkkèrana Facebook, jhâ' abâ' la matè, ya. Bâdâ kemudian orèng nèka ketika para' matè, ya, ghi' kemudian ghi' terro mellèya mobil. Sobung. Anapa? Karena abâ' pon ènga' ka matè. Ènga' ka matè. Nah, cuman, napa istilahnya, bâdâ sèttong carèta ka'dinto sè bisa dhâddhi sabâb orèng salamet neng alam kobhur. Alam kobhur ka'dinto bânnè alam akhèrat. Makana keyakinan dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, ghi, keyakinannya Ahlus Sunnah wal Jamaah, akhèrat ka'dinto lastarèna alam kobhur. Nah, alam kobhur biyasa èsebbhuttaghi sareng para ulama disebut kalabân alam barzah. Neng kobhur nèka alam, mangkèn kita neng alam dhunnya. Lah, ketika matè, maso' ka alam barzah. Jadi, alam barzah nèka al-fasil bainad dunya wal akhirah. Pemisah antara dhunnya bân akhèrat, anèka èkoca'aghi sareng para ulama kalabân sebbhudhân barzah. Nah, adapun, ghi, adapun kemudian amal sè tadâ' ghunana sama sakalè, du'a sè tadâ' ghunana sama sakalè, ghu'-lagghu' ketika neng alam akhèrat. Bânnè neng alam kobhur. Du'a ta' dâpa' ka orèng, du'a tadâ' ghunana, amal bhâghus tadâ' ghunana, ghu'-lagghu' ka'dinto ketika neng alam akhèrat. "Yauma la yanfa'u malu wala banun." Manabi neng alam kobhur, bâ' ghi' dâpa'. "Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Alam kobhur nèka disebut dengan alam barzah. Buktèna napa? Rasulullah adhâbu, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasin." Ketika orèng nèka ampon matè, bâdâ neng alam kobhur, amalla pegghâ' kecuali tello'. Napa? Shadaqatin jariyatin, sedekah jariyah. Au ilmin yuntafa'u bihi, otabâ èlmo sè manfaat. Au waladin sholihin yad'u lahu, otabâ na'-kana' soleh sè adu'aaghi rèng towa. Dâpa' napa ta' dâpa'? Dâpa', dhâbuna sèra? Dhâbuna Rasulullah. Masa' pon èkaloppaè jhâ' bâgi bhuru kabâlâ, pon. Bânnè dhâbuna lora, dhâbuna Rasulullah. Dâpa', sesuai dengan hadis ghellâ'. Anapa? Polana ghi' bâdâ neng alam kobhur. Mon ta' parcajâ, matè kaadâ'. Tèghâl mon kaulâ modiyân bhâi. Lha, mangkana kemudian, napa istilahnya, lha, malem mangkèn ka'dinto termasuk dari bagian itu. Bapak Rudi ka'dinto sebagai kemudian ana' sè saè, ana' sè bhâghus dâ' ka rèng towa, ngonjhâng bhâlâ tatangghâ, ghi, ngonjhâng para masyayikh kaangghuy adu'aaghi rèng seppona. Lha, ka'dinto dâpa'. Lha, mangkana kemudian, abâli polè dâ' ka carèta sè adâ' masalah kasalameddhân neng alam kobhur. Dhâng kaulâ dhimèn è bâkto bâdâ neng pondhuk, è Rembang ka'dinto. Bâdâ tamoy dâri Yaman, beliau kebetulan manto dâri Habib Umar Al-Hafid, marghâna Maula Dawilah. Beliau acarèta tentang alam kobhur. Bâdâ orèng ahli ma'siyat. Ahli ma'siyat. Wah, ketika jhâ' sènga' mon ètèmbhâng, bânnya'an dusana daripada kabhâghusânna, bânnya'an jhubâ'na. Akhirnya kemudian karena maso' ka alam kobhur, ghi' èambâ' bân malaèkat. Pasèra? Malaèkat Mungkar Nakir. Lho, sè anyama malaèkat Mungkar Nakir ghi' sesuai bân SOP, pon. Sesuai bân prosedural. Ghi' mon bâdâ orèng jhubâ' maso' ka alam kobhur, pagghun èsèksa. Lha, cuman ka'dinto ketika malaèkat Mungkar Nakir nyèksa mayyit nèka sè ahli ma'siyat. Nèka ta' bânta orèng sè soleh, orèng soleh dhu napa? Nèka ahli ma'siyat. Ketika èsèksa'a sareng malaèkat Mungkar Nakir, èlang-lang bâdâ malaèkat laèn. Alang-lang. Malaèkat Mungkar Nakir ghi' protes. "Wah, lu ghâllu. Arèng ma' pas bâdâ rèng alang-lang, arapa? Jhâ' rèng kan mayyit rè ahli ma'siyat, laya' kaangghuy èsèksa. Bu, jhundur, jhundur ghâllu. Bu, ma' bâ'na sapa ma' alang-lang sèngko' jhâ' rè tang tugas, jhâ' la kan." Ghi' malaèkat Mungkar Nakir ghâghilin, jhâ'. Ghi' malaèkat Mungkar Nakir itu, jhâ', ampon èdessain kaangghuy nyèksa. Ta' kèra sampèyan bisa nyogok mangka malaèkat Mungkar Nakir. Jhâ' ghâghilin, jhâ' la kan kassa. Akhirnya kemudian èlang-lang, pangabâlâ malaèkat sè sèttong nèka, malaèkat rahmat. Ella, ta' èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arapa? Èjâwâb sareng malaèkat nèka, karana mayyit ka'dinto sè ahli ma'siyat, ghi, sè bânnya' alakonè dhusa, pernah ngajhârin pottrana, ghi, alafadhaghi bismillah. Alafadhaghi bismillah bisa dhâddhi sabâb mayyit ka'dinto salamet dhâri sèksa kobhur. Lha, mangkana kemudian ka'dinto pembelajaran bagi rèng seppo. Mon terro salamet ghu-lagghu neng alam kobhur, jhâ' kaloppaèn pottrana ajhârin bismillah. Ghi jhâ' pas karoghun bismillah malolo. Adhu, ghi' wading molè apa jhâ' rèng sè pakon mon ora karo bismillah. Sè laèn, ta' tao. Lha, bhunten, maksod dhân kaulâ saka'dinto, bismillah saja bisa dhâddhi sabâb salamet, napa polè lebbi dhâri bismillah? Bâghenna' bân Al-Fatihana, bâghenna' bân Al-Ikhlasa, An-Nasa, du'a, an-du'a makan, du'a tidur. Yang mon du'a apolong, jhâ' endâr, jhâ' endâr ajhâri. Èngghi kana', lagghu' andi' ngabiniyâ, tinggalaghi, tinggalaghi. Bayangkan coba, ahli maksiat kan tuh. Bisa selamat hanya gara-gara bismillah. Hanya gara-gara bismillah. Tor jhughân, ponapa istilahnya, bâdâ jhughân carèta neng kitab I'anatut Thalibin, karanganna Sayyid Abu Bakar Syatha, sadhâjâna pondhuk neng Indonesia nèka mastè sanadda fikihna nyambhung dâ' ka sè ngarang kitab I'anah ka'dinto, I'anatut Thalibin, Sayyid Abu Bakar Syatha. È dâlem kitab I'anah ka'dinto èjellassaghi, bâdâ orèng soleh. Orèng soleh amèmpè. Amèmpè napa? Ternyata orèng soleh ka'dinto è dâlem mèmpèna maso' ka alam kobhur. Dhing maso' ka alam kobhur, ternyata nengalè mayyit-mayyit ka'dissa', yit-mayyit bânnya', rebbhu'ân mon bâdâ du'a dâteng. Rebbhu'ân. Ghi' dâ' remma kassa mon bâdâ, napa istilahnya, mon bâdâ enga' santrè dhing bâdâ berkat dâri dâlem, kan dâ' karena berkat santrè. Adâ' makè ato malowang dâlem nyambut. Mon ècapo' santrè kan. Rebbhu'ân, mayyit-mayyit kassa' neng alam kobhur rebbhu'ân, mon bâdâ kèrèman du'a. Nah, tentunya sè rebbhu'ân ka'dinto mon du'ana du'a umum. Dhâddhi pakèt jhâ' sènga' bâdâ pakètna kèya lagghu' neng alam kobhur. Mon pakèt umum, kassa' rebbhu'ân. Napa pakèt umum? Wal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi, kassa' pakèt umum, kassa'. Ghi mon sè khususon, misalkan khususon dâ' ka almarhum Sahari, misalkan Bapak Sahari. Ghi ta' osa bu'-rebbhu'. Napa jhâ' pon bâdâ nyamana dhibi'? Karè adântos. Nah, orèng soleh ka'dinto neng alam kobhur, mangkèn sèttong orèng, kula ghun toju' tay-santayan. Di sè laènna bu'-rebbhu', sèttong orèng nèka santai. Tanya'aghi sèttong orèng nèka, sè amèmpè tanya'aghi. "Lho, Pak, panjhennengngan ma' ta' noro' arebbhu', ya?" Napa jawabanna? "Wa ana ghaniyun an dzalik." Engko' ta' bhuto. Engko' ta', ma' bisa. Karena engko' bân arèna èkèrèmèn bâcaan Al-Qur'an bân tang ana'. Bân arèna èkèrèmè bâcaan Al-Qur'an bân tang ana'. Dhâddhi neng alam kobhur ka'ènto, mayyit ka'ènto ta' nisbeten. Ta' sang-posang. Sè bu'-rebbu' kassa ta' posang. Anapa? Karana tinggal adântos kèrèman du'a dâri pottrana. Nah, ètemmo jhâ' mèmpè ka'dinto mèmpè sè bhendher, napa? Karana mayyit ka'ènto ngabâlâ. Ana'na dhân kaulâ asmana ka'ènto, asmana ka'ènto. Lakona bekkol, bekkol nèka tukang ajhuwâl sayuran kassa. Tukang ajhuwâl sayuran neng pasar ka'dinto, tempatta neng ka'dinto èkabâlâ. Lah, ketika orèng soleh ka'dinto pas jâgâ dâri tèdungnga, entar ka pasar, ongghuwân pas bhendher ongghu. Nyamana teppa', ghi nyamana bapa'na sè matè ghi teppa'. Lho, panjhennengngan ma' onèng, kasambu' nèka. Sè ajhuwâl nèka, ana' nèka, kasambu'. Anapa? Anapa ma' kasambu'? Polana onèng. Tanya'aghi, "Pa', panjhennengngan ma' bisa onèng nyamana kaulâ, ma' bisa onèng nyamana bapa'na dhân kaulâ?" Èjâwâb sareng orèng, "Dhân kaulâ amèmpè, amèmpè bapa'na panjhennengngan neng alam kobhur ka'dinto santai." Kèng kaulâ ghun tadâ' roko'an. Makkè la santai nèka neng alam kobhur. Ta' sang-posang. Akhèrra orèng soleh nèka ngabâlâ, bâdâ salam dâri bapa'na mator sakalangkong. Anapa? Polana èdu'aaghi sareng pottrana ka'ènto orèng sibuk, orèng ajhuwâlân sayuran, adhâghâng neng pasar. Tapè ketika sobung orèng, ghi maca-maca Al-Qur'an. Amo'-kemo' kassa maca Al-Qur'an. Bânnè maca panglaris, bânnè. Maca Al-Qur'an. Èatorraghi dâ' ka rèng seppona sè ampon sèdhâ. Walhasil kemudian, beberapa hari kemudian, beberapa waktu kemudian, orèng soleh ka'dinto pas amèmpè polè, maso' ka alam kobhur. Nengalè pa'-bapa' ghellâ' sè toju' tai-santayan ka'dissa', sè toju' santai. Ka'ènto sè asalla santai, mangkèn pon aobâ, noro' arebbhu' jhughân. Padâ noro' arebbhu'. Tanya'aghi, "Bapa', mangkèn sampèyan ma' noro' arebbhu'?" Èngghi, jhâ' rèngan sè adu'aaghina pon sobung. Sè adu'aaghina ampon padâ matè. Padâ matè. Lha, mangkana kemudian, perayaan akadhi haul ka'dinto, kemudian 40 hari, 7 hari, ka'dinto sebagai buktè, bhâktèna ana' dâ' ka rèng seppo. Adu'aaghi rèng seppo. Anapa? Mon pananta dâ' sè du'aaghi ghi' nèser. Dâpa' dâggi' ka alam kobhur, noro' arebbhu', paket umum nyang sè ghellâ'. Paket, bânnè paket khusus, bânnè paket khusus. Lah, mangkana kemudian, ngèrèng, kita sebagai rèng seppo, pottrana sabâ' dâ' ka lembaga, sabâ' dâ' ka pesantren. Nèka ka'dimma bhâi, asalkan ghuruna sè jelas, ghi. Polana mangkèn nèka kadhâng bânnya' pesantren ta' jelas. Èngghi. Ma' ta' jelas jhâ' rèngan pas mangkèn nèka bâdâ sè ngajhârin bahasa semut nèka. Bahasa semut, bahasa Suryani, kowe. Pa' ta' paham sakalè, ten napa sè èghâbânta, bâs-abâs. Bâsaghi ghâllu, kèyaè ka'ènto ngajhi ka sèra, ngajhi ka sèra, ngajhi ka, jhâ' korsa, bâ' tako' pas dâggi' noro'a bahasa semut ghi, dâggi'. Rèng towana jhâ' kabânta, pas kula ghun sabhârâng sè èghâbânta. Bânnè bahasana, bahasa rèng Madhurâ. Lah. Ngèrèng, sabâ' pottrana dâ' ka lembaga, dâ' ka pesantren, kaangghuy ponapa? Sèra polè sè èdu'aaghina abâ' ketika ampon matè mon bânnè ana'. Ngampowaghina tatangghâ. Wah, mon ta' èonjhâng ta' kèra entar, tan. Usa dhâ'âri sala. Mon ana' kan bhunten. Setiap waktu, bahkan setiap lastarèna solat. Mangkana kabhâghusân kita kepada anak, ka'dinto bhâkal abâli ka abâ'. Mon kita pèlak ka ana', kita nèser ka ana', kita èman ka ana', ana' èpangajhi, èpamondhuk, èsoro ajhâr. Lah, kabhâghusânna ana' ka'dinto abâli dâ' ka rèng towana. Dâ' ka rèng towana. Nah, mangkana ka'dinto kita perlu perhatian è dâlem masalah ilmu ka'dinto. Para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi kita mengingat ghi, masalah matè ka'dinto. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sèra bhâi pastè bhâkal anyècèpèn rassana matè. Cuman, Ada beberapa orang ketika menghadap kematian itu ta' sossa. Bhunga bahkan. Pasèra? Orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kekasih-kekasih Allah ka'dinto ketika para' sèdhâ'â, ketika onèng jhâ' abâ' ampon sèdhâ'â, anèka bhunga. Bhunga-bhungasan. Contoh misalkan, akadhiyâ carètana, pasèra asmaèpon, carètana Jalaluddin Ar-Rumi. Jalaluddin Ar-Rumi, ka'dinto orèng Turki, beliau, ketika beliau songkan, pon para' sakaratul maut. Beliau kan seorang syekh, seorang guru. Anèka santrèna molar, nangis. Nangis. Santrèna nangis, ka'dinto èghighiri sareng Jalaluddin. Bâbâna nangis. Ghi jhâ' rèngan ajunan bâ'na, ajunan ta' salamet. Ajunan pon palèman, ya. Ella jhâ' nangis. Engko' sè teppa'an bhunga. Engko' sè teppa'an bhunga. Arapa? Karena selama ini ketika odi' è dhunnya, engko' ngabâs bânnya' kasossa'an, bânnya' kasala'an, bânnya' napa, bhâdhâng ta' nyaman. Engko' matè rèya bhâkal apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' senneng. Engko' senneng. Dhâbuna Jalaluddin Ar-Rumi, sampai beliau mengistilahkan, "Engko' rè sennengnga padâ bân sennengnga pangantan anyar. Sè polana para' sèdhâ, sèdhâ." Mangkana kemudian, pas red-morèd ka'dinto santrè, pas soro ajogèt, soro ajogèt. Mara bân ella jhâ' nangis, ajogèt bhâi, ajogèt. Lah, pas kemudian, napa istilahnya, pas dhâddhi, napa, dhâddhi manhaj, kassa tarian sufi. Kassa asal mulanya dari pasèra? Kassa sufi sè alèng-lèng kassa. Sè ter-moter, sè ajuba'an. Kassa asal mulanya dari Jalaluddin Ar-Rumi. Dhâddhi, mengistilahkan kematian, kadhâddhiyânna cè' bhungana, diistilahkan dengan hari penganten. Sayyidina Umar samè jhughân. Ketika Sayyidina Umar itu kan ècocco. Ècocco bân orèng Majusi, teppa'na solat. Sekarat parah beberapa hari, sahabat pon molar, sareng Sayyidina Umar ta' èparèngaghi molar. Ella jhâ' nangis. Ella jhâ' nangis. Engko' teppa'an senneng, satèya engko' bhâkal apangghi sareng Rasulullah. Mon dâ' ka dhâbuna Gus Dur kassa. La bhungana kanca bân rèng matè nyaman. Anapa? Akanca bân rèng odi' la koco-koco malolo. La koco-koco. Sabârâng juwâl tèmbhângan, tèmbhângan ta' teppa'. Èkoca' asli, padahal palsu. Odi' la koco-koco malolo, bhungo akanca bân rèng matè, padâ matè. Lebbi nyaman. Lha nèka, artèna napa? Karena jhâ' terros dhâbuna dâlem Al-Qur'an, "Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Orèng nèka mon ampon dhâddhi kekasihna Allah, ta' kèra sossa. È dhunnya, neng alam kobhur, sampè' neng alam akhèrat. Ta' sossa, ta' sossa sama sekali. Ta' sossa sama sekali. Bahkan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bin Khattab, ketika beliau sèdhâ ampon èkobhurraghi, ketika èkobhurraghi, kemudian dâteng malaikat Mungkar Nakir, kènto bâdâ Sayyidina Ali neng attas kobhurra. Sayyidina Ali kènto sengaja jhâ' ta' palèman, terro onènga bâ' dâ' remma arèya Umar neng alam kobhur. È bâkto neng dhunnya gas mategas, ras makerras. Neng alam kobhur bâ' ghi' pagghuna tegas arèya orèng. Dhâbuna Sayyidina Ali. Bâ' ghi' pagghuna tegas, bâ' ta' aobâ'â ngadhebbhi Mungkar Nakir. Mungkar Nakir kènto, malaikat Mungkar Nakir kènto wujud aslinya kènto, wuh, luar biasa, serem luar biasa. Serem. Akèdhep kassa padâ bân kèlap. Akèdhep bhâi padâ bân kèlap. Mokol, bhullong bhumè. Yâ, jhâ' ghâjâ. Mo serem mongghu. Sayyidina Umar, orèng sè tegas, ghi, orèng sè, napa istilahnya, sè gagah pemberani. Ketika malaikat Mungkar Nakir ka'dinto dâteng, terkejut Sayyidina Umar. Terkejut. Kadhuruna cè', napa, ghi, menakutkan. Terkejut, bânnè tako', ghighir Sayyidina Umar nèka. Ka malaikat Mungkar Nakir, pas ghighir. "Bâ'ân dâteng ta' sopan." Dhâbuna Sayyidina Umar. "Ta' sopan. Bâ'ân ta' tao sapa engko'." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Bâ'ân ta' tao sapa engko'. Engko' rèya kancana kekasina Allah. Padahal sè èampuwaghi bânnè abâ' dhibi'in. Sèra? Engko' rèya kancana kekasina Allah. Sèra kekasina Allah? Kanjeng Nabi. Bâ'na ta' sopan. Engko' rèya kancana kekasina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya kemudian, barokana Sayyidina Umar nèka pas duka, ghi. Duka. Malaikat Mungkar Nakir nèka mon nemmoin orèng soleh neng alam kubur, tidak dengan penampilan yang menyeramkan, dengan penampilan sè sopan, sè bagus, sè potè. Mon mayyidhâ nèka orèng soleh. Barokana sèra? Barokana Sayyidina Umar. Sampè' Sayyidina Ali madhâbu neng attas kuburna, "Buh, enjâ', makè neng alam kubur ghi' pagghun ghendhâk." Mungkar Nakir ghighirèn. Lho nèka anapa? Karna pon tennang, jhât la, kan? Tennang, odi' nèka pon tennang. Anapa ma' tennang? Karna abâ' semma' dâ' Allah. Torè jhughân, bâdâ, napa, carètana morèdda Imam Malik, Malik bin Anas, ghuruna Imam Syafi'i. Imam Malik ka'dinto ngaghungè santrè. Santrèna ampon meninggal. Sè nalkèn Imam Malik, ghuruna, kèyaèna la mon can rèng Madhurâ. Nah, malaikat Mungkar Nakir nèka kan ketika bâdâ neng alam kubur kan atanya, ngetes. "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwan." Tanya'aghi kan, neng alam kubur kok lagghu'. Malaikat Mungkar Nakir nèka dâteng, Imam Malik bâdâ neng attas, ghi. Bâdâ neng attas, neng attas kubur. Akhirnya kemudian malaikat nèka bâgi atanya, ngetes. "Man rabbuka?" Sè can malaikat Mungkar Nakir. Imam Malik onèng neng alam kubur, morèdda ètanya'aghi akadhi ka'dinto, duka neng attas. Duka ka malaikat nèka. Wah, ma' panan ta' bâs-ngabâs. Sapa sè ètanya'aghi rèya? Arèya tang morèd. È masa odi'in ngajhâr neng tang madrasah, ngajhâr tauhid, ma' ghi' tanya'aghi "Man rabbuka?" Padahal ghuru tauhid, sè ngajhârin Allah nèka pasèra ghuru tauhid. Ma' ghi' neng alam kubur ghi' tanya'aghi "Man rabbuka?" Dhâ' ka'dinto beberapa cerita. Bâdâ jhughân nè'-binè'. Nah, nèka bâgiyân binè'an nèka. Bâdâ wali binè' asmana Rabi'ah Al-Adawiyah. Pasèra? Rabi'ah Al-Adawiyah. Wali binè'. Mon nabi binè' sobung, ta' bisa daftar panjhennengngan. Kèng mon daftar dhâddhi wali, ta' napa, silahkan. Bâdâ wali binè' nèka, asmana Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah ka'dinto luar biasa. Nè'-binè' tapè semma' ka Pangèran. Rabi'ah Al-Adawiyah nèka cintanya tinggi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhârina cè' tèngghina rasa cinta dâri Rabi'ah Al-Adawiyah, sampè' Rabi'ah nèka mon lem-malem, ghi malem otabâ sèyang, manabi tèdungnga, manabi asarèna, ta' ngèddhâ. Ta' ngèddhâ, tan. Ta' ngèddhâ tèdung nèka Rabi'ah Al-Adawiyah, ding malem. Kapèkkèran, napa? Kapèkkèran dâ' Allah. Tako' abâ' nèka loppa. Torè, orèng mon tèdung, anèka bâ' ghi' enga' napa loppa? Oh, loppa. Akalla ghi' bâdâ napa pon èlang? Èlang pon, polè ghi' tompa' ap-sa'ap. Nèka lagghu' èlang. Rabi'ah Al-Adawiyah nèka ta' endâ', ten. Ta' endâ' abâ' nèka loppa dâ' Allah. Mangkana kemudian sampè' ta' ngèddhâ, bâdâ ibu-ibu sè ta' ngèddhâ tèdung tako' loppa dâ' Allah. Ta' ponapa latihan nèka, daftar wah nèka. Pola mè' madhâddhi ongghuwân nèka. Nèka Rabi'ah nèka ta' ngèddhâ tèdung, ten. Tako' loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pernah jhughân Rabi'ah Al-Adawiyah nèka, ketika bân-abân, bân-abân, sèyang, sèyang panas, sè, napa istilahnya, ngèbâ obor, obor kassa', obor, napa mon bhâsa Madhurâna obor kassa'? Colèng, èngghi. Èngghi sè apoy kassa', sè èodi'in. Pas kemudian, salajânna ngèbâ aèng. Tanya'aghi bân rèng-orèng, "Jhâ' arapa Rabi'ah ro, jhâ' rèng bân-abân ma' ngèbâ obor. Jhâ' tèyap bhârâng tèra' nga' arèya. Apa bân ngèbâ obor?" "Bân ko', engko' ngobbhârâ sowarghâ." Jhâ' bhender Rabi'ah. "Engko' terro ngobbhârâ sowarghâ." "Bâ arapa?" Ma'lè orèng dhing ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè kèng karana terro maso'a sowarghâ. Kèng karana murni cinta dâ' Allah. Loh, sowarghâ ka'dinto makhluk. Masa kemudian makhluk dijadikan tujuan? Punten. Tujuan kita Allah, bânnè makhluk. Naraka padâ makhluk jhughân. Mangkana dhâbuna Rabi'ah Adawiyah, "Èsèrama bân ko' naraka." Ma'lè orèng dhing ibâdâ bânnè kèng karana tako' ka apoy naraka. La, panjhennengngan ka'dinto ibâdâ napa awal-juwal? Mon jhât kèng ibâdâ ongghu, ghi niyatta kèng karana senneng dâ' Allah. Mon panjhennengngan kemudian ibâdâ ghi' terro ollè bhâjârân sowarghâ, ta' rèng padâna bân orèng adhâghâng. Ghi' terro ollè bhâjârân, bhâjârân ghânjhârân. Lha nèka mon dhâbuna Rabi'ah Adawiyah sala niat seperti itu. Niat sè bhendher kèng karana abâ' senneng dâ' Allah. È bâkto Rabi'ah Adawiyah ka'dinto sèdhâ, bâdâ neng alam kobhur, bâdâ neng alam kobhur, kadhâtengngan malaèkat Mungkar Nakir samè jhughân dengan pertanyaannya, "Man rabbuki?" Rabi'ah nèka ta' ajâwâb. Ta' ajâwâb, neng-enneng. Bahkan Rabi'ah Al-Adawiyah itu molar nangès. Anapa? Kasambu' polè. Enjâ' ma' bâdâ makhluk ènga' bâ'na malaèkat. Dhâbuna Rabi'ah Al-Adawiyah. Bâ'na ma' ghi' nya'-tanya'an sapa tang Pangèran. Jhâ' Pangèran sè jelas Pangèran Allah. Pola bâ'na kèng ta' tao. Sè dhâbuna sèra? Rabi'ah Al-Adawiyah. Sampè' adu'a Rabi'ah, "Ya Allah, tolong ajhârin malaèkat nèka. Pola kèng ta' onèng sèra Pangèran." Lha nèka orèng-orèng sè semma', dhâddhi sè biyasana orèng nèka tako' dan luar biasa, napa, menyeramkan. Tapi bagi orèng-orèng sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto hal yang sangat ringan, bânnè bhârâng sè èkatako'. Karena Allah nèka jelas, sèra Pangèran mon bânnè Allah. Sèra sè layak sè èsemba mon bânnè Allah. Misalkan, Yesus misalkan, manossa. Isa kassa' Nabi Isa manossa. Masa bisa dikatakan layak dikatakan sebagai Tuhan? Jhâ' rèng abâ'na manossa. Sampè' Al-Qur'an madhâbu, "Kana ya'kulani tha'am." Ma' bâdâ, napa, ma' bâdâ Pangèran bhuto ka dhâ'ârân. Èngghi nyamana manossa mon ta' adhâ'âr, lemmes napa ta' lemmes? Lemmes. Pertanyaannya, ma' bâdâ Pangèran lemmes? Kan ta' layak dhâddhi Tuhan. Patung sè èsemba, kassa' bânnè Tuhan, bâto. Bâto. Bâdâ patung ketika èpènta pas ajâwâb. Sobung. Lha mangkana kemudian Allah ka'dinto jelas nyata sebagai Pangèran, sebagai Tuhan. Ma' ghi' malaèkat ghi' nya'-tanya. Nèka versina pasèra? Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah. Nah, ka'dinto mangkana kemudian ngèrèng kita neng alam dhunnya ka'dinto, pabânnya' ibadah sè kemudian dhâddhi sabâb abâ' semma' ka Pangèran. Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ketika beliau èpondhudha nyabâna, kadhâtengngan malaèkat maut. Malaèkat maut izin, ghi mon ka orèng bhâghus pagghun izin, ghi mon ka orèng sè ta' bhâghus ma' izinna sendal kènè. Mon ka orèng bhâghus ghi izin. Malaèkat ka'dinto, malaèkat Izrail, izin dâ' ka Nabi Ibrahim. "Nabi Ibrahim, dân kaulâ èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nyabut nyabâna ajunan." Tapè napa dhâbuna Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim nèka ghi' adebat. Ghi' adebat Nabi Ibrahim nèka. Bânnè pas tako', bhunten. Jâwâbbhâ Nabi Ibrahim, "Hal ra'aita habiban yumitu habibah?" Masa' bâdâ kekasih terro matè'ana kekasihna? Jhâ' ta' maso' akal, ta' parcajâ kok. Dhâbuna sèra? Nabi Ibrahim. Lah, Nabi Ibrahim itu kan Khalil kan, Khalilullah. Kekasihna Allah. "Wattakhadallahu Ibrahima khalila." Nabi Ibrahim kan Khalil, kekasih Allah. Ketika malaikat nyabut, wah, Nabi Ibrahim nèka wah madhâbu, "Ma' bâdâ kekasih terro matè'ana kekasihna, ma' bâdâ kekasih terro matè'ana orèng sè èsayang." Ta' kèra. Abâli, abâli, abâli malaikat. Mator dâ' Allah. Èngghi jhâ' nèngan dhâbuna Nabi, no? Dhâbuna Nabi Ibrahim, masa' bâdâ kekasih terro matè'ana kekasih. Enjâ' malaikat, la, la, bân jhâ' ngoca' nyabudhâ. Kabâlâ ka Ibrahim, kabâlâ dâ' iyâ. "Hal ra'aita habiban yakrahu an yalqa habibah." Ghânèka dhâbuna Allah. Kabâlâ, kabâlâ jhâlân ka Ibrahim. Masa' bâdâ kekasih terro ta' atemmowa bân kekasihna? Neng takon, Kè Nabi Ibrahim pagghun ngala jhâ' la bân Allah. Lebbi cerdas. Dhâbuna Allah, "Hal ra'aita habiban yakrahu an yalqa habibah?" Masa' bâdâ kekasih ta' terro atemmowa bân kekasihna? Saka'dinto dhâbuna Allah Nabi Ibrahim, "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, mara dhuli ta' arapa la. Engko' jhâ' terro apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ka'dinto. Kadhârina cè' tennangnga. Ghi' mon orèng kemudian ghi' ta' atobhât, lako pèkkèran dhunnya malolo bân arèna, bânnè ta' ollè mèkkèrè dhunnya, ollè. Nyarè dhunnya nèka ta' anapa sèttong kawâjibhân. Kèng pas nang ghilâ ka dhunnya, la nèka sè ta' ollè. Ghi' ghilâ ka dhunnya, otang ghi' po'-nompo', ghi kan? Pas kemudian pas para' matèya. Siap napa ta' siap? Ta' siap, jhâ' sè ngaonèng maghun ngoca' ka malaèkat. Jhâ' endâl malaèkat PPKB ghi' bâdâ neng bank. Ghi' ta' lunas. Èngghi, tapè mon orèng sè semma' ka Pangèran, bilâ bhâi, bahkan senneng. Nah, buru kemudian ketika, ponapa? Ketika neng alam kobhur ampon lastarè, ghu'-lagghu', kemudian ketika ampon kiamat, ghi, ketika ampon alam sadhâjâna ampon ancor, buru kemudian maso' dâ' alam akhirat. Lah, mangkana kemudian disebut dengan akhirat, karena ka'dinto kehidupan terakhir. Kehidupan terakhir, makanya disebut dengan akhirat dalam bahasa Arab, Pak. Karena maknana ghi' akhir. Kehidupan akhir, alam terakhir. Nah, akhirat ka'dinto ghi' tergantung, napa istilahnya, nasib. Ghi' mon sè bhâjjhrâ bâdâ è sowarghâ. Sè apes bâdâ neng apoy naraka. Nah, ghu'-lagghu' ketika neng akhirat, ka'dinto èsebbhuttaghi neng kitab Ad-Diba, kitab Diba karangan Abdurrahman Ad-Dibai. Beliau ngutip sèttong hadis neng Al-Hadisus Sani. Ghu'-lagghu' neng alam akhirat ka'dinto, ummatta Kanjeng Nabi terbagi menjadi tiga bagian. Pertama, apa sèra? "Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab." Bâdâ sè sèttong golongan nèka maso' sowarghâ tanpa hisab. Tanpa hisab, maso', nyaman apa ta' nyaman? Nyaman. Nah, pasèra nèka orèng sè maso' sowarghâ tanpa hisab, tanpa èbitong ghâllun? "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Pasèra? Orèng sè sabbhâr. Bisa dhâddhi orèng sè sabbhâr? Insya Allah. Amin, Allahumma. Buh, kèng malarat ongghu la, kan. Sabbhâr nèka napa? Sabbhâr nèka bânnè kor ghun ta' ghighirân. Bânnè kor ghun ta' ghighirân sè koca' sabbhâr, bânnè kor ghun ta' emosian, bânnè. Sè koca' sabbhâr nèka al-kaffu, anyegghâ. Abâ' nèka anyegghâ dhâri alakonè bhârâng-bhârâng sè jhubâ', ta' ngabâs bhârâng sè haram. Dhâ' nèka tamaso' sabbhâr. Bâgiyân lakè'an ta' alèrèk ka binèna orèng, la nèka sabbhâr. Padâ kèya makè binè'an ta' ngabâs ka dhunnyana lakèna, la nèka orèng sabbhâr. Nèka cobâna duwâ' nèka, Pak. Ghi sè lakè' ècobâ bân nè'-binè', sè binè' ècobâ bân pèssè. La nèka sabbhâr. Sabbhâr ta' alakonè maksiat. La nèka sabbhâr. Bânnè kor ghun ta' ghighir, bhunten. Luas maknanya. La orèng sè sabbhâr ka'dinto ghu'-lagghu' neng akhèrat, mon maso' adâ' sowarghâ, maso' tanpa hisab. Terro, tanpa hisab. Terro, pasabbhâr. Bi-lebbi dhing pottrana mènta sango mangkat sakola, jhâ' ghighiri. Ana'na mènta pèssè, "Pa', mènta pèssèna, Bu', mènta pèssèna." Mangkadhâ sakola ka madrasah. Pas ngoca' eppa' bân, "Bu', pèssè malolo." Jhâjhân malolo. Padahal embu'en mon kadhung ajhâjhân dâ' karèna kalambhi. Ma' bhendher cora'an nèka. Makè sè lakè'an la padâ mon kadhung ajhâjhân dâ' karèna, oh, gini. Tapè cora'an mon dâ' bu nèka ta' posang roko', jhâ' kabbhi nanem mangkèn. Kabbhi nanem. Ta' engko' la ghellâ' bâdâ, anu, bâdâ kabhâr jhâ' Jihir sakè'. Pas bâdâ rèng ngoca', "Bu, ampon jhâ' ndhâr sakè'." Poko' ghi' ta' èjhuwâl. Cè' warèng makèn. Tèngghâl ta' napa mantan barokah. Lho, ka'ènto, jhâ' ghighiri ana' mon mènta sango. Pantes napa ta' pantes ana' mènta sango? Pantes. Mènta ka sèra mon bânnè ka rèng towa. Mènta ka rèng towa ta' èbhuri, pas mènta ka sèra, pas nèspa ana' nèka. Kancana ajhâjhân, mellè permen, mellè gembir, mellè keropok. Sè ana'na sè èghighiri adâ' pas ghun ngakan jhâ' ghuru. Kalowar kalodhu' polè, kalowar kalodhu' polè. Anapa? Bân rèng towana ta' èberri'in sango. Ampon ghi, jhâ' ghighiri ghi. Siap? Siap. Oh, kodhu siap. Karena ana' ka'dinto sè bhâkal adu'aaghina rèng towa. Mon bâ'na ta' èberri'in sango, sènga' mè' balas dendam ko' lagghu' ana'. Jhâ' la cè' sè ngèrèm Fatihah. Dâ' apana ko'? Rèpot nèka. Dhâddhi ngèrèng, pasayang ka ana', pasayang ka ana'. Lah nèka orèng sabbhâr. Maso' dâ' sowarghâ tanpa hisab. Kèng bâdâ jhughân orèng maso' ka naraka ta' osa èhisab. Sèra? Fir'aun. Maghi èhisab, ta' laghi' kok. Cè' la mosona Pangèran. "Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna." Bâdâ orèng jhubâ' nèka lagghu' ketika maso' ka naraka ta' osa èbitong. Apa ghi' èbitong orèng kafir? Ghi' èbitonga. Ta' laghi'. Napa? Abâ'na ta' iman, abâ'na ta' iman. Lah nèka. Kemudian golongan sè nomer 2 pasèra? "Wa sulusun ya'tuna bi dzunubihim wa khatayahum fayughfaru lahum." Sè golongan sè nomer 2, orèng ketika neng alam akhèrat dâteng ngèbâ kalabân ngèbâ dusana, ngèbâ kasala'anna. Cuman sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora. Panèka nyaman. Ngèbâ dusa, tapè dusana èsapora. Lah nèka bâdâ jennissa dusa nèka. Dusa sè napa? Ghi dusa ketika sè èkalako bânnè kèng karana èdhâng-papeddhângngaghi ka orèng. Mon bâdâ dusa kemudian ghi' dhâng-papeddhângngaghi ka orèng, ghi' la-ghâbâlâ ka orèng, nèka malarat sè èsapora. Bhender jhâ' lakar Allah nèka "Wa ya'fu an katsir", bânnya' nyapora. Nyapora dâ' ka orèng bânnya' sadhâjâna. Cuman, mon pas bâdâ orèng alakonè kama'siyatan, pas ghi' la-ghâbâlâ. Misalkan ajudi, pas ngabâlâ, "Oke, engko' ghellâ' ro. Jhâ' nyabâ' engko' ghellâ', nyabâ' 500. Kèng pas ollè 5 juta." Judi haram napa halal? Haram. Èghâbâlâ. Lho, nèka malarat. "La yuhibbullahul jahra bis-su'i minal qauli illa man zulim." Allah nèka ta' senneng mon bâdâ bhârâng jhubâ', bhârâng kama'siyatan, èdhâng-papeddhâng. Mangkèn nèka na'-kana' car-pacaran, jhâ' pas è-upload neng Facebook, torè. Pas ngoca', "Bersama dengan Ayang." Adâ' rèng towana èkaloppaè. Mon sè ngoca', mon kodhu ngoca' sè binè'. Apa napa istilahnya? Wah. Dâri makasih jhâ' kaulâ ta' bakat mon ayu. "Kamu yang menemaniku sejak dari nol." Ngoca' ka pacarra. Padahal sè abhârengngin na'-kana' nèka mon bânnè rèng towa. Pacarra nyombhâng napa jhâ' lagghu nyombhâng? "Ayo semangat," nèka. Dâ' polè sombhâng nèka. Adâ' ècapo' nèka, pas rèng towana èkaloppaè, pas è-upload, èsabâ' neng Facebook. Lho, ini kan bangga, berarti kan bangga alakonè kajhubâ'. Dâ' malarat maso'a ka sè golongan nèka. Dhâddhi, orèng neng arè kiamat, ghi, ngèbâ dusana, ngèbâ kasala'anna, cuman èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan sè nomer tello' pasèra? "Wa sulusun ya'tuna bi dzunubin wa khataya 'idham." Golongan sè nomer tello', orèng neng arè akhèr, neng alam akhèrat, dâteng ngèbâ dusana sè jâ-rajâ. Luar biasa rajâ. Sampè' Allah nèka madhâbu dâ' malaèkat, "Wa yaqulullahu ta'ala lil malaikah, idhhabu fazinuhum." Malaèkat, jhâlân kat-mangkat bâ'na, jhâlân laksana'aghi, tèmbhâng orèng rèya. Dhing ètèmbhâng, napa dhâbuna malaèkat? "Fayaqulun, ya Rabbana, inna wajadnahum asrafu ala anfusihim." Ya Allah, dân kaulâ mangghi'in, dân kaulâ anemmoin orèng ka'dinto, orèng sè ngalèbâdhin bâtes, berlebihan. "Wa wajadna a'malahum minad dunubi ka amsalil jibal." Ya Allah, dân kaulâ nemmo orèng nèka andi' dhusa rajâ, rajâna padâ bân ghunong. Kadhârina cè' rajâna dhusana. Dhusa, dhusa, dhusa rajâ. Bânnya' bânnè ghun sèttong. Dhâ' nèka golongan sè nomer tello'. Golongan sè nomer tello'. Cuman, malaèkat nèka ghi' ta' lastarè mator dâ' Allah. "Ghaira annahum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Malaèkat nèka mator, "Cuman, ya Allah, meskipun orèng ka'dinto bânnya' dhusana, jâ-rajâ dhusana, cuman orèng-orèng ka'dinto anyaksè'è bahwasanya tadâ' bhârâng sè hak èsembhâ kecuali Allah. Tadâ' bhârâng hak sè pantes èsembhâ kecuali Allah. Bân orèng nèka anyaksè'è bahwasanya Muhammad ka'dinto utusanna Allah." Artèna napa? Orèngnga bânnya' dhusana kèng abâ' pagghun anyaksè'è Allah sebagai Pangèran, sebagai Tuhan, Muhammad sebagai utusan Allah. Napa dhâbuna Allah? "Wa yaqulul haq wa izzati wa jalali," dhâbuna Allah. "Demi tang kahormatan, demi tang kaagungan." Napa dhâbuna Allah? "La ja'altu man akhlasa li bisyahadah kaman kadzdzaba bi." Ta' kèra bân ko' èpapadâ orèng sè ikhlas angalafadzaghi kalimat syahadat, ta' mungkin bân sèngko' èpapadâ bân orèng sè ta' endâ' angocapaghi kalimat syahadat. Artèna napa? Ta' kèra èpapadâ sareng Allah antara orèng mukmin, antara orèng muslim, bân orèng kafir. Napa dhâbuna Allah? "Adkhiluhumul jannata birahmati." Dinah malaèkat, engko' ngarghâin, ngarghâin dâ' kabhâghusânna orèng rèya, makè la bânnya' dhusana, jâ-rajâ karana orèng lè ngakonè bahwasanya sèngko' rèya sebagai Tuhan, dinah ta' arapa, pamaso' ka sowarghâ. Birahmati, kalabân rahmatta sèngko'. La nèka. Belum ghi' kemudian Rasulullah bellas, Allah bellas. Èngghi. Manabi ngabâs hadis ka'dinto, malarat bâ'-abâ'ân sè maso'a ka naraka. Kemungkinannya kecil sekali. Bhuju' dengan dhusa rajâ ghâllu. Wah, bânnya' polè. Ghi' sapa? Sè polana napa? Sè polana abâ' nèka andi' dua kalimat syahadat. Bâdâ ka'dinto sèttong carèta. Bâdâ orèng nèka ketika èhisab, èbitong amalla, buh, jhubâ' èssèna. Bâdâ sekitar 99 kothak, kothak jâ-rajâ. Ding èbukka', 99 kothak nèka èssèna kajhubâ'ân kabbhi, ma'siyat kabbhi, dhusa kabbhi. Dhusa kabbhi. Allah pas kemudian, napa istilahnya, Allah nèka adhâbu dâ' ka orèng nèka sè èhisab nèka. "Atungkiru hadza?" Bâ'ân pola mè' ghi' akomplènna. Akomplènna bâ'ân pola. Can orèng nèka, "Bhunten, bhunten, ya Allah, dân kaulâ ta' akomplèn. Nèka jhâ' lerres lakar. Kajhubâ'ânna dân kaulâ, kasala'an dân kaulâ, dhusana dân kaulâ kabbhi nèka. Bhunten, dân kaulâ ta' komplèn. Anèka kaulâ ngakonè bahwasanya sadhâjâna dhusa kaulâ sè ampon èlakonè è bâkto bâdâ è dhunnya." Cuman napa dhâbuna Allah? Dinah bâ'ân ta' osa kobâtèr. Dhâddhi 99 kassa' sabâ' neng tèmbhângan. Bârâ' pon. Tèmbhângan sè bhâghus, sè kanan, sè 99 kan bâdâ sè kacèr. Sè kanan nèka bâdâ sèttong kothak kènè'. Bâdâ sèttong kothak kènè'. Lah, Allah nèka madhâbu, "Ella bâ'ân ta' osa kobâtèr." "Aponapa, ya Ghustè?" sè ca'na orèng nèka. "Tennang, bâ'ân ghi' andi' sèttong kabhâghusân." "Èngghi, ka'dimma?" "Ya, kabhâghusânna bâ'ân. Kothak kènè' nè' kènè'." Sedangkan sè neng kacèr, kothak jâ-rajâ sampè' 99, èssèna kajhubâ'ân kabbhi. Ketika ètèmbhâng nèka, sè 99 bân sèttong kothak, ghi' bâdâ'ân sèttong kothak, ghi, kan. Kala sama ngangka' sè 99 nèka. Ding èbukka', napa èssèna? Ternyata kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah. Saporana. Jhâ' abit ta' ojhân nèka. Aduh, berat lho. Lah nèka ketika ètèmbhâng ghellâ', ternyata ghi' bârâ'ân sè kènè'. Bârâ'ân sè kènè'. Malaèkat sè komplènna ta' bângal, ten. Masa' malaèkat bângal ta' ngarghâin kalimat la ilaha illallah? Ta' bângal. Nah, gara-gara sèttong kothak nèka, orèng ghellâ' sareng Allah èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi, ngèrèng, napa istilahnya, kita pabhâghus panyana dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ta' ollè su'udzon dâ' Allah, sè powana bâ'-abâ'ân bânnya' alakonè ma'siyat, powana bâ'-abâ'ân bânnya' dhusana. Abâ' pagghun payakin, kita tetep husnudzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karana ngampowaghi amalla abâ', bhunten, kèng karana ngampowaghi bellâssa Allah. Dhâddhi, manabi melihat cerita ghellâ' ka'dissa', insyaallah kita sadhâjâ areng-sareng maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kèng dhân kaulâ nyo'ona sè terakhir. Napa? Makè la cora' malarat sè maso' ka apoy naraka, jhâ' thèng-ènthèng, ah. Oke. Anapa? Karena iman ka'dinto bisa tebbel, bisa tepes. Orèng mon thèng-ènthèngngaghi, pas kemudian pang-ghâmpang ngalakonè ma'siyat, iman jân tepes, jân tepes, jân tepes. Tako' naudzubillah, dhâggi' pas kaèlangan iman, kaèlangan Islam. Ghi, adapun abâ' nèka pas alakonè dhusa, alakonè kamaksiatan, ghi' li-dhuliyân, li-dhuliyân napa? Li-dhuliyân atobhât abâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ngèrèng mandhâr moghâ kita sadhâjâ ka'dinto sareng masyarakat sana ka'dinto lebbi daerah Jâkoncè. Mandhâr moghâ apolonga kita, apangghina kita è tempat ka'dinto dhâddhi sabâb ghu'-lagghu' apangghina kita è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Cokop saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. Kurang lebihnya nyo'on pangapora atas sadhâjâna kasala'an kacangkolangan. Billahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.